Ayo, silakan. Iya, Pak. Baik, sebelum saya melanjutkan, saya mau menanyakan beberapa hal pada Anda. Nama? Siapa? Boy, Pak. Kalau urang maimbau Ajo Boy. Ajo Boy. Ajo Boy. Oke. Sudah menikah? Lah, Pak, lah. Udah ya? Punya anak berapa orang? Tigo, Pak. Bini surang baru. Kok bini Pak tanyoan ciek baru, Pak. Tiga. Pekerjaan sebelumnya? Patang ko karajo ambo tukang pakang, Pak. Tapi lah baranti kini ko. Lah baranti. Oke. Iya, betul. Baik, perkenalkan, saya di sini selaku manajer ingin mewawancarai Anda. Wawancara? Wawancara apo ko, Pak? Ambo kan cari karajo siko, Pak. Pak sumbarang je, Pak, sabuik ko wawancara, gai. Ambo ndak artis gai doh, Pak. Bana je lah, Pak, ko. Iya, saya selaku manajer di sini mau mewawancarai Anda. Ambo ndak artis tu, Pak. Ndak tarimo ambo wawancara doh, Pak. Mancik mic je manggigia tangan ambo, Pak. Butuang manggigia, Pak. Mancik mic. Ambo ndak artis gai doh, Pak. Iya, katanya kan Anda mau bekerja di sini. Sebelum masuk kerja, saya harus mewawancarai Anda dulu dong. Apak dari tadi panjang na tanyo, Pak. Nah, namo lah ambo sabuik, namo ambo. Lah babini alah ambo sabuik. Anak tigo. Ko ka Apak wawancara lo ambo. Ambo artis indak doh. Abih ko viral lo ambo ko, Pak. Namo ambo tu, Pak. Ndak bakarajo enti.